Já, við skulum þá halda eins áfram með að fjalla um iterators, eitrara. Og það sem að við skulum gera núna er að reyna aðeins átta okkur betur á því hvað nákvæmlega það þýðir þegar að maður er að lýsa því yfir að maður ætli að nýta sér einhvern eitrara í einhverjum container. Við förum aðeins yfir þessa setningu aftur hérna, vektor int, t.t.iterator. Þá er ljóst að sko, vektor int er nafn hérna á klasa, t.t. er síðan nafn á einhverju tægi innan þess klasa. Og í þessu tilviki heitir þetta klag iterator og p er þá nafnið á breytun okkar. Þannig bara, það er sjálfsögur ekkert nýtt í þessu, við erum bara að lýsa yfir einhverju breytu á einhverju tægi. Hérna, vanalega, oft hefur við séð til dæmis bara eitthvað int p, það sem að p væri þá að tæginu integer, en nú erum við með vektor int t.t.iterator p. P samt, þetta er samt sem áður yfirlýsing á einhverju tægi. En hvað nákvæmlega er þessi iterator hér? Og nánar tiltekið, ef að við búum okkur til einhvern svona template klasa, hvernig myndum við fara að því að útfæra svona iterator fyrir þann klasa? Og takið eftir að það er náttúrulega það sem búið er að gera hér. Það er búið að útfæra iterator fyrir vektorklasan. Og sá iterator, hann kann að færa sig fram með því að nota plús plús. Hann kann að skila tilbaka því sem að hann stendur fyrir með stjarnan p. Og vektorklasin sjálfur, hann kann að búa til iterator með því að bjóða upp aðgerðina begin hérna og skila síðan að gefa til kynna hvort það sé komið út á enda eða ekki. Og spurningin er þá, hvað þurfum við að gera ef við ætlum að bjóða upp á svona iteratorvirkni fyrir okkar eigin sniðmátsklasa? Og með því að skoða það, þá skiljum við vonandi betur hvað gerist nákvæmlega og hver tilgangurinn er með svona iteratorum. Þannig að það sem við skulum skoða er Q-klasi. Við höfum verið að skoða Q-klasa áður. Þá reyndar var ekki um að ræða sniðmátsklasa, heldur Q-klasa sem gat geymt integers. En í þessu tilviki, þá skulum byrja á því að skoða bara aðalforritið. Það sem við viljum geta gert er einmitt að lýsa yfir breytu Q hérna af taginu Q-kar. Hérna sjáum við strax að þessi útgafa af Q-klasanum er template-klasi, sniðmásklasi. Fyrsta við getum tilgreint hérna típu eða tag. Þannig þessu tilviki ætlum við að láta byrjun okkar geyma karaktera. Takið eftir hér að hér er búið includera q.cpp. Það þýðir það er nægilegt að þýða raunverulega bara þetta main skrá hér. Hún mun includera source kóðanum úr CPP og þýða allt í einu. Og ástæðan er svo munið að við getum raunverulega ekki þýtt q.cpp klassan sérstaklega vegna þess að hann er template klassi. Það er ekki vitað á þýðendatíma hvaða nákvæmlega sniðmátsföll þarf að búa til. Það er ekki ljóst fyrir við förum að nota hann hér. Þetta er hluti sem við farið yfir áður. Hvað erum við að gera með þessa biðröð? Við ætlum að bæta við hérna A í biðröðina, B, C og D með því að nota þetta add fall hérna. Og þið munið hvernig biðröð virkar að first in, first out er það ekki? Sá sem kemur inn fyrstur í biðröðinu, hann fer fyrstur út. Þannig að þegar við gerum hérna CSS með q.remove, q.remove, þá fáum við hérna tilbaka karakter er það ekki? Því að við geymum karakter í biðröðinni og skrifum út hvað við fáum hér og það er þá væntanlega a-ið sem að er fjarlægt. Nú, hvað gerum við síðan hér? Já, við viljum fá iterator fyrir þennan Q-klass okkar, þannig að við segjum Q-kar t.t.iterator og et
IT er bara breytunafn sem er þá tæginu iterator hérna. Og hérna takið eftir að við notum nákvæmlega sama málskipan eins og við höfum séð áður. Við segjum hérna for it samsung q.begin, þar sem við fáum iteratóra hér sem er stendur fyrir fyrsta stakið í byrjöðinni, og meðan að iteratórin er ekki hérna síðasta, meðan við erum ekki komin út fyrir, q.end stendur fyrir þá iterator sem er komin út fyrir, plus plus it, við notum hérna prefix operatorin, því að það er sá operator sem við útfærðum, við skoðum þá eftir, við semst erum ekki útfæra postfix plus plus, heldur bara prefix plus plus, og skrifum síðan út það gagnat, þann gagnahlut sem að iterator stendur fyrir, það er þetta munið, þetta er dereferencing hérna. Þannig að þessi lykkja hérna er raunverulega nákvæmlega sama lykkja og við vorum að skoða áður og er standard aðferðin til þess að nálgast gögn í container. Við þurfum ekkert að vita hvernig undirliggjandi, hvernig containerin geymir gögnin sín. Eina sem við þurfum að kunna skila á er að vita það að iterator býður upp á, eða container býður upp á begin aðgerð sem að gefur okkur aðgang að, sem gefur okkur iterator sem stendur fyrir fyrsta stakið og það sé end aðgerð og við getum beitt advance aðgerð eða sem sagt plus plus aðgerð og svo er dereferencing aðgerð líka. Þetta er það sem að, þetta er það sem að nægir okkur. Og munið að við vorum áður með, við vorum að skoða vektorklass áður, en syntaxinn fyrir ítranan er nákvæmlega sama. Þannig að við þýðum þetta hérna og keyrum, áðurum fyrir að skoða útfærslan á þessu, þá sjáum við að við einmitt tókum A út úr byrjuðinni hér með remove, þetta er first in, first out, A for first in, og það sem eftir stendur þá, þegar við ítrum yfir restina, er B, C og D. Það er hérna stjarnan IT sama sem B, C og D. Þannig að þetta er svo virkni sem að við fáum. Og nú er spurningin, Q-klassin er sem klassi sem að við skrifum sjálf og við erum þá búin að skrifa ítrara fyrir það. Við erum búin að skrifa iterator fyrir þennan klassa. Og spurningin er þá hvernig förum við að því. Byrjum á því að skoða hérna háskóna. Og það eru nú ýmsar svo sem flækir í þessu, en við skulum rúla í gegnum þetta lið fyrir lið. Hérna segir this example demonstrates a Q template class along with an iterator. Nú, þar sem við erum að ræða sniðmáts klasa, þá notum við náttúrulega þetta svo kallega template prefix hérna er það ekki. Template type name, hér höfum við nú reyndar yfirleitt notað class, það er að nota type name líka, skulum breyta þessi class. Og template parametrin svo kallaði er þá t. Nú síðan kemur bara nafni á klassanum, þetta er klassan okkar heiti q. Og á public hliðinni erum við með smith sem býr til tóma byrðuröð hérna, við erum líka með eyði, við erum með fat sem heitir empty sem að skilar trú ef að byrðurinn er empty, annars bara false. Við erum með fall sem heitir remove sem að skila t. Hvað er t? T er sniðmáts parametrin, sniðmáts viðfangið. Þannig að þetta skilar gildinu sem er fremst í byrðurinni og fjallaði jafnframt viðkomandi hnút og viðkomandi stakku úr byrðurinni. Við erum með atfall sem að bætir við staki af tæginu t, takið eftir. Hérna stendur const, það þýðir það að falli at má ekki breyta. Við segjum raunverulega þýðendurinn það, falli at má ekki breyta þessum parametri sem kemur inn. Og við sendum hann með pass by reference hérna, takið eftir. Það er svona fyrir skilvirknis, það er skilvirknis ástæði fyrir því, í staði þess að ef þetta væri pass by value, þá þyrfti að afrita gildið, en við sendum þetta með pass by reference. Og tilgangurinn með atterjú að bæta þessu staki við endan á byrðröðinni. Nú, ef að við
hoppum aðeins hérna fyrst niður þegar við skoðum private hlutan og hoppum hérna niður. Það stendur þetta note stjarna front og note stjarna back. Það er að segja front er bendir á note og front er þá hérna hausinn á biðröðinni og back er endir á biðröðinni. Minnum við fjöllum um þetta áður þegar vorum að skoða biðröðir að það eru yfirleitt útfærðar með tveimur bendum. Annar bendir á upphafi á biðröðinni þar sem að stökur eru tekin út af henni og back er þá endir á biðröðinni þar sem að stök fara inn. Nú, við höfum útfært eða notadáldið hérna áður svona nótklasa sem að stendur þá fyrir hnút og takið eftir semst að front og back hérna eru hvort tveggja bendar á nót. Nú, það sem að væri þá kannski eðlilegt að gera eins og við höfum gert áður er að hafa nótklasa sem sérstakan klasa sem er útfærður í node.h og node.cpp skrá, þar sem við værum með sérstaka skrá fyrir skil og sérstaka fyrir implementation. En í þessu tilviki, og þetta er enda stundu gert, þá er hreinlega bara node-klassin, hann er inni í Q-klassanum. Þetta er undar eitthvað sem við höfum ekki séð áður. Þetta er það sem kallast nested classes. Og þar þýðir það raunverulega bara hér að þessi node-klassi, þar sem hann er undir privat hlutanum, hann er má eiginlega segja bara hjálpar klasi fyrir Q-klassan. Það því er jafnfram það, að því hann er unni í private hlutanum, hann er ekki aðgengilegur utanfrá. Það er engin annar heldur en Q-klassin sem getur nýtt sér þennan node-klassa. Þetta er svona eins og bara private fall, private meðlumafall inn í klasa. Það er svona hjálparfall sem er ekki aðgengilegt utanfrá. Og node-klassin er nú mjög einföldur í þessu tilviki, hann er bara hérna með smið og hann er með þann eina smið hérna og takið eftir að í stað þess að vera með sérstaka útfærslu á smiðunum annar staðar þá er útfærslan á smiðunum hér inn í háskráni. Hérna sjáuði inn í initialization section það sem er next sem er bendirinn hérna hann er bara settur sem null og það er ekkert hérna í bodyinu. Þannig að value hérna sem er gildið á þessari template breytu t er óskilgreint. Þegar við smíðum hnútinn sem sagt, þá vitum við ekki hver gildið á hnútnum er. Við vitum bara að hann bendir ekki á neitt. Og þetta er hægt sem sagt í háskrá að vera raunverulega með útfærsluna inn í háskráni. Þetta er það sem að kallast raunverulega inlining. Nú, þetta er sem sagt, við erum búin að skoða hérna aðeins public hliðina og hérna private hliðina. Og takið eftir hvað gerist hérna síðan. Hérna er síðan aftur public. Þetta er alveg hægt að skipta þessu upp í public, private og svo aftur public. Og það er reyndar ákveðin ástæð fyrir því að það er gert hér. Og hún er svo að hérna erum við að búa okkur til einmitt class Q iterator. Sem sagt ítrara fyrir Q klassan okkar. Og sá klasi, hann eins og hérna stendur, nýti sér node klasan sem að þýði það að það þarf að vera að búa skilgreina node klasan áður en að maður lýsir yfir Q klasanum. Þannig að við getum ekki haft þennan áður en við skilgreinum Q iterator klasan minna ég. Við getum ekki haft Q iterator klasan hér á eftir, hérna til dæmis atfallinu vegna þess að það er ekki búið að lýsa yfir nótklassanum áður. En sem betur fyrir hægt er að gera, er þetta skiptis upp í sem sagt, public, private og svo bara aftur public. Og hér er raunverulega athyglisverðustu hlutirnir. Hérna er raunverulega það nýja, hérna sjáum við hvernig svona ítrari er útfærður. Sko, við erum sem sagt að búa okkur til tag eða klasa sem heitir Q-iterator. Það sem að við getum raunverulega kalla þennan iterator okkar hvað sem er en það sem að Standard Template Library vill að nafnið á svona iterator sé alltaf það sama, það segja við förum tilbaka
Hér þá sjáum við að eins og hérna í vektorklasanum þá heitir þetta bara iterator. Það heitir ekki vektoriterator, heldur bara iterator. Það sem við getum gert þá til þess, ef við viljum kalla þetta hvað sem er hérna í útfærslinu okkar, þá getum við einfallega notað typedef, eins og þú sjáum að ég hef gert hérna. Ég segi hér typedef qiterator, iterator. Munið að typedef tekur, gerir manni kleift að skilgreina eitthvað tag sem er þegar til fyrir, sem er þetta tag qiterator hér, og gefið því annað nafn sem í þessu tilviki heitir iterator. Með því að gera þetta, þá getum við ymmit gert þetta hér í aðalfallinu, í meinforritinu. Qchar iterator, þannig að þessi iterator hér, sem er ekkit annað en nafn í Q-klassanum, hvað er það? Jú, það er ekkit annað en Q-iterator hér. Nú, áður en við byrjum að skoða þennan virkni í Q-iterator, skoðum aðeins Q-klassan okkar. Rifjum sérst upp virknin í Q. Já, núna það sem við erum þá búin að gera er að við erum búin að breyta Q-klassanum þannig að með áður það sem hann gemdi bara integer að nú er hann sniðmátsklassi. Þannig eins og fyrir smiðin þá segjum við hérna template class t. Nú er nafni ekki bara Q, heldur Q minn en t starren. Template parametrin er notaður. Þegar við smíðum okkur biðröð, þá setjum við einfallega front og backendana sem null. Það þýðir bara að þetta er tóm biðröð. Þegar við köllum á, þegar kalla verður á smiðin, á fyrirgið á eiðin, þá bara hendum við út úr biðröðinu þangað til að hún er orðin tóm. Það sé að while not empty, að meðan hún er ekki tóm, þá köllum við á remove. Við áttum hérna empty fall. Hvað gerir það? Það ekki eftir að við erum sem með template prefixin allstaðar hérna á undan. Þetta er template prefixin. Empty tjekkar einfall á því hvort að baxi saman sem null. Frontið saman sem null myndir alltaf ganga líka. Sérst ef að back bendir ekki á neitt, nú þá er biðröðin tóm. Hvað gerir aðgerðin okkar? Já, add hefur það hlutverk er það ekki að bæta við einhverju staki við biðröðina og það stakir af taginu t hérna. Hérna er template parametrin. Þetta var pass by reference hérna. Nú, ef hún er tóm biðröðin okkar, þá búum við okkur til nýja hnút, new node. Frontbendir á hann. Við látum gildið í front vera það gildið sem kemur hérna inn, það sé að front value er saman sem val. Fyrir maður tilbaka hérna í q.h þá sjáum við það að value og next hérna eru public breytur. Þess vegna getum við að komist í þar beint hérna með því að segja bara front value. Það er ekki verið að nota get eða set föll hérna. Það segja front value er saman sem val og front next er saman sem 0. Og svo látum við bara back benda á það sama sem front. Þannig að bæði back og front benda á sama stakið. Og það þýðir jú það ekki að þetta er fyrsta og eina stakið í biðröðinu í augnablikinu. Þannig að þegar við tjekkum á því hvort hún sé empty biðröðin og það var þetta special case, ef svo er þá látum búið okkur til nýjan hnút, setjum gildið inn í hann og látum back benda á front. Nú ef hún er ekki empty, þá er ljóst að það er eitthvað í biðröðinni. Nú við búum okkur til nýjan hnút hérna, köllum hann p, eða látum p benda á hann. Látum gildið inn í hann, þetta valgildi sem kemur hér, p ör valjú verður fær gildi val, p next fær gildi null. Back bendirinn sem að bendir jú á síðasta stakið í biðröðinni, next hlutin þar núna að benda á p, að því verum að bæta við nýjum hnút við biðröðina. Þannig að backhlutin bendir núna á nýja, back.örnext bendir á nýja hnútin okkar og svo breytum við bara back, þannig að back bendir núna á next. Þannig að við erum komin nýjan, getum við sagt endahnút er það ekki, við erum komin nýjan endahnút í biðröðina. Þannig að þetta var allutin. Remove, hvað gerir remove? Já, hér
er ekki neitt hérna ekki meðhöndlu frábrigða sko, við erum ekki um neitt exception handling hérna, við segjum bara einfallega ef að biðrunin er empty þá er einhver error hérna og hættum bara. Nú annars þurfum við að fjarlægja staki sem er fremst í biðröðinni og skila gildi þess tilbaka. Þannig að við fáum okkur, búum okkur til hérna value af gildinu t og setjum það sem front ör value. Front er jú bendir á fyrsta stakið þar ekki, þannig að front ör value gefur okkur gildi fyrstan hútsins í biðröðinni. Nú svo erum við hérna með discard bendi sem við látum benda á front vegna þess að discard er jú það sem við ætlum að henda út. Færum svo front áfram um einn. Front er jú stakið sem er fremst í bendir á fyrstan hnútinn. Nú færum við frontbendan okkar þannig að benda á næsta hnút þar á eftir. Nú ef að front er saman sem null þar með þá var bara eitt stak í biðröðinni, þá þurfum við að passa að backbenda á null líka. Og annars eftir það þá bara hendum við discard, skilum því minni tilbaka sem að discard stóð fyrir. Og lokum skilum val tilbaka. Hvað var val? Jú, val var gildið á sem var í fyrsta hnútnum, áður en við delete-um honum. Þannig að ég hvetja ykkur til þess að rifja þetta upp ef að þetta er ekki alveg á hreinu hjá ykkur, hvernig hérna Q-aðgerðarnar eða Q-klassinn virkar. Það eru þessar aðgerðir add og remove sem eru kannski aðalaðgerðirnar. En þetta er eitthvað sem við skoðum reyndar fyrir á önninni. Nú, þá eigum við bara eftir að fara aðeins yfir iteratóru virknina, hvernig við farum um hana. Já, það eru þetta nokkur atriði sem að við þurfum að bjóða upp á. Við töluðum um það áður og það voru svona standard aðgerðir sem að þurfa að ganga fyrir ítrara. Og ein af þeim var að containerin sjálfur í okkar tilviki biðröðin Q, hún þarf að bjóða upp á aðgerðina begin og end. Sjáum hérna, Q begin og end eru aðgerðir sem eru skilgreindar undir public hlutanum í Q. Hvað gera begin og end? Já, það er ljóst að þau skila hérna ákveðnu gildi, þau skila Q iterator. Það var einmitt það sem að það rétt átt að gera. Bæði begin og end átt að skila iterator. Begin átt að skila iterator sem að stóð fyrir fyrsta stakið í viðkomandi container. End átt að skila iterator sem stóð fyrir stak í raunverulega stóð fyrir stakið sem að kemur á eftir síðasta stakinu sem að merkir þá raunverulega endan. Nú hvað gerir þessi begin aðgerð hérna í Q? Já, hún skilar einfallega tilviki af Q iterator með front sem viðfang en end aðgerðin skilar Q iterator með null sem viðfang. Hvað er í gangi hér? Hvað er front? Já, front er náttúrulega bendir á fyrsta stakið í biðröðinni og það er það sem er sett inn sem viðfang inn í smiðin hér sem að tekur eitt viðfang og sá smiðurinn mitt tekur node sem viðfang. Þannig að Q iterator hér smiðurinn, hvað gerir hann? Hann setur sína eigin node meðlimabreytu sem er skilgreind hérna sem private meðlimabreyta sem er node af taginu node, setur það sem p sem kemur inn. Við erum að senda hér, þegar við útfærum begin aðgerðina, þá búum við okkur til Q iterator sem að stendur fyrir fyrsta stakið í biðröðin okkar. Það er akkur það sem að begin á að gera. Þannig að node private breytan í þessum Q iterator er front breytan í biðröðinni. Er front bendirinn í biðröðinni. Node bendirinn í ítraranum er sá sami, er bendir á það sama og front bendirinn í biðröðinni sjálfri.
Nú, hvað þurfum við að geta gert annað? Já, við þurfum til dæmis sem að geta gert plús plús. Vegna þess að það er það sem að við sögum hér, við þurfum að geta gert plús plús á iteratorin. Nú þá einfaldlega útfærum við, yfirskrifum þann, þá plús plús aðgerð. Og taki eftir að ég hef farið þá leið hér í öllum tilvikum í þessum Q-iteratorklasa, að útfæra bara aðgerðina hér inni í staðan þess að vera með þar í sérstakri CPP-skrá. Það væri kannski eðlilegra að vera með það hér inn í Q.CPP, en bara til þess að halda þessu aðeins einfaldara, þá gerir ég þetta hér inn í háskráni. Nú, hvað gerir plús plús aðgerðin? Já, hvað á plús plús aðgerðin að gera? Hún þarf að færa iteratorin eitt stakk. Það er að segja, þá getum við einfallega sagt bara hér inni, ef node er ekki saman sem null, ef við erum ekki þegar komin á endan, nú þá segjum við bara node er node next. Færum node-bendin. Node-bendin muniði bent upp alveg á það sama á front-bendirinn, nú færum við bara node-bendin einn til hægri. En operator plus plus, hann á einmitt að skila tilviki af Q-operator tilbaka. Og þá getum við nota hérna this. This er raunverulega stendur fyrir klasan sjálfan. Þannig að fyrir ekki, this er bendir á klasan sjálfan. Stjarna this er þá bendir á það sem að this bendirinn bendir á. Þetta, hérna er nú notað dereferencing. Það er objektið sjálft. Þannig að þá erum við að skilja með Q-iterator. Ef að this er bendir á Q-iterator hlutin, þá er stjarnan this Q-iterator hluturinn sjálfur. Og það er það sem við erum að skila tilbaka. Við erum að skila Q-iterator hér. Þannig að þetta er það sem að plus plus operator gerinn. Hvað er það annað sem að við gerum hér inni? Já, hér erum við til dæmis að nálgast sérhvert stak sem að ítrarinn stendur fyrir. Það er hérna, við erum núna dýreferingsin hér. Það er það að við verðum að yfirskrifa stjörnuvirkjan. Nú það er gert hér. Hvað er það sem að við skilum tilbaka? Hverju skilum við tilbaka þegar við erum að nota þetta dereferencing? Já, við erum að skila tilbaka t, það er að segja template parametrunum. Því við getum verið að búa til, er það ekki tilvik af að biðröðu sem að geymi karakter eða integer eða doubles eða hvað sem er. Og það, í þessu tilvik er það einfalt. Við skilum bara node value. Skiljum bara node value hérna, það segja gildinu, skiljum gildinu til sjálfu. Nú, síðan í þessu tilviki, svona til þess að klára þetta, þá hef ég líka yfirskrifað sama sem, samanburðavirkjan og ekki sama sem. Og það er í þessu tilviki er það þá samanburður á tveimur iteratorum, er það ekki? Sko, ástæðan fyrir ég við þurfum þetta er svo að hér er verið að nota ekki sama sem. Sko, hérna erum við með iterator, ekki sama sem einhver annar iterator, af því að q.end skila líka öðrum iterator sem að stendur fyrir þá iterator sem að komin er út fyrir. Stendur fyrir stak sem er ekki lengur hluti af stökunum í þessum gámi. Þannig að við þurfum að, til þetta geta gengið, þá þurfum við að yfirskrifa ekki saman sem. Það er það sem hefur verið gert hér. Hérna verið yfirskrifa ekki saman sem. Þannig að other hér bara er af tæginu Q-iterator og hérna er einfallega þá skila tilbaka node er ekki sama sem other.node. Það er bara að vera að athuga
er hnúturinn í hérna í stakinu í ytra tónum sem er þá hérna vinstra megin, það er þessi hér, er hann ekki sama sem hnúturinn í þessu other objecti. Nú athugið að sko end aðgerðin, förum aftur hérna, q.end, hverju skilar hún? Hún skilar q-iterator þar sem að node er null. Það er hérna, node kemur hér inn, node er null og þá er ljóst að other.node er hérna null en node hér er væntalega ekki null. Það er ekki fyrr en að node er orðin null sem að þetta hér verður true og lykkjan mun hætta. Nú, þannig að þetta var svona dæmi um hvernig hægt er að útfæra iterator og raunverulega dæmi það sem að gert er í sérhverjum container klasa. Vegna þess að sérhver container klasi þarf jú að bjóða upp á iterator og þá þarf að skrifa þá virkni og í þessu tiltekna litla dæmi hérna sem ég hef búið til þá erum við búin að búa til Q-klasa sem að inniheldur iterator sem kallast Q-iterator. Það er nota typedef til að gefa þessum Q-iterator-klasa nafnið iterator vegna þess að það er sú leið sem er mælt með að sérhver template-klassi bjóði upp á. Hann bjóði upp á tagnafn sem heitir iterator og við sjáum jafnframt að það eru nokkuð aðgerðir sem þarf að yfirskrifa til þess að þetta gangi. Þar á meðal begin og end í sjálfum Q-klasanum og síðan aðgerðir eins og plus plus og dereferencing og sama sem eða ekki sama sem.